deh. Tabung này chứ có. Yang tola rogo ri rogo ko za khung yang khang. Pro kong khang ko ikha. Hi guys, good morning. Hai lamsuk ani katal video. Tini hingke ani nok aska sitraka. Kita thamogo na hane yang thamong nai tongo. Bed cover boy tongo ta. Nganai tong ni paithar tini ne ani vlog no. Tabung này chứ có. Yang tola rogo ri rogo ko za khung yang khang. Pro kong khang ko ikha. Cái cobong rok je gilap kesam tong mana abono chance khai ang ketal already kata. Noro wan chui tong khana ko as korma somai ro ta monong chuki ori jai ro khane omo hangke ang ayang ko tha phajing go ori jai no riuta hangka ayang go sonarna ni bago sang ori jai ro no tone ro hangke golbare sangke paje ko pani hin tong mani hangke abon bago nang abon wai phano bismas hau blani hangke abon bago yang aro sonarni bago abo ori jai no tone ri bai khata hangke Tini ni video bahing sa comment kesari tini hingga to ang just ko nok no clean khanya ni ani tini ni blog aska nok sitraka thamok je amo hingga subanya ko mo bed cover change kai mani hingga tabu hingga ang ri ro ki sem thep nai hingga nok ro khuna ni hingtong mani naigena khom a khadiste nogo ri ro kisi franjak ekdom ligela ing su tongka bwsai hingga to rabarana thangjak Je baluk suka ke ba nok rok thamong je ekdom ang mo salary khaija gya hangke ani bu hangke to rabarana thangja hangke tabu hangke ang nok no kisa clean khaigena hani clean khai tongo ta ti rok je sujang na yo sunani bagai toni nai bo phaike sopai to ngati bo phai to khoti sinarak je khoti nya rang sikari khosina ro Saimalia o jaga alawari bujung mo hingga chum jaga konjak basi a jaga ekdom o alaw bera phayo chumbai khena a jaga riwo hingke mono tabu sunani hini ang alada khai tongo ta Belekai nori robo baira thangka hingke chumka hingke logi sujagani bagoi burung ungui tongo ri robo suna bo koste deba ni sudok bo do mo sujak waisa kanni tonja hingka mono bo tini sui risla no honi ton nikhana ni ma sitrasi waisa kanja phano sitra ka susina joto no honi ton ni habase satung utung bisi bal khetini tamjani bo wati phaire phaga phaya ka hamke hanga salmai gelang wati pini simi klai dongo hapano sui riswa nundi boro hintong naigena ko sujang no baksa sapan mai sujang na hinga bed ga barong no hinge do sar sob hinge nai di kang clean khai bai mani bo mahai hingka ko anla rong ni ri rok tamjani botre patrang tomai kha borong no kisa sujang muja rok khai ri begena ko nok rong no clean khai do chere khnai kri phano o masa ni bwsai ri rok chumke haino boksai bayo ke amoni bagaino chela rok bati tamasa khaipro khaya hai duba joto chela no mo haya baksa khani tongo prani bwsai ke asri rok themna re thebu thingno do kokoi mokke thebri bainai ati hinta kumo ke dalang ni ri sinor ko boron chere bwsani ring na ni tongna andaran ni bwslau sukang sinor tuku ke ang sui sinor phran ton mani reje khota tini tuninya ni hintonga no gana no haipano reje khota kolom thango haipano mo koloma somoyo ta la rogo ri rok thabai ka sikaham ke miya ni ri ro hainchi ligla ke bere jak bai kho sele chuguri rong themna bo komfuru hungke tabuk hingke o supani ri ro buli gala gai oro supani kapar paije ko hingka bed cover na se ruima ri tongshiwo o jaga o kholoboi saisung nok thamong na ro bulengo ta pharbai ni khormai ro buprana ni buskeleng no kono khormai bupra liya tini ke khormai o skon bupra mani ke just kona koni ekhre ki nok pharnai hingke toni nei dupor digi rok nok hoima ka bo honai hoimia ka hoimalia khana khosinai hidong
tabo ang mori rong no bal khabe kese angko bai kese amiru hainu phai suparo suti di phayu na silma silra aming bang mane mo painai tongkha phalsi ro ba sorry phalnai tong na phainai tong ang na sna kon tabo to finishing kha konai di bisna bo thebai kya to mo khat dalang nei ri tuni nai ke yang rok thebai ka supa thebai ka tabo ke o alnawo iri thebui toni ke hanke nok pharka hanke tabu to nok ko te dry ni somoy no barok somor haimani kari rok sitra klai hne angori kutuno o jaga phini dikhata phini mai no pore hanke to sitra ro ori kuto sikasane hede bo ori thebjak sujago bahai keng sene ba gabono nai tuni tini ni ani video no pai thak jora belekha no lengma haing dong ha bono mai basa je khola phunga siri siri khaimani ke ko mo nai di ko ri sujang ne burungsa mo suna ni hingke ma ani leng ne hesi ani ri tongo bini ri tongo hingke ba apon tabo ang mono baksa sapa no sujang tong baksa sar ba sujang nai tongo hingke ba haide ba hingke suna ni hingke tonga tho no ro phare kilin khaji begna sakang bariya tabo hingke no pharsi begina khom kona kone khre kai o bithi ro sa ba ke bithi bokhong ro khip jai ga hanyo legelai he to ni jo tam khani no saicung mas khai kulmaya masano nok pharin jaga kona kone khere phaya han saka saka pere phabar nok se patap saka bere nai basa sung pai tabo hanga chuki tola ro ke ja ekrege pharba gena mo hangke ang table busati an hamani o jaga gongoi maicha nang honi mairang bera oisana hni hamani boro yusi khaije ya hanyo klai tong waisa uchu saja ya ke yang chuki tola ro sitra le asa kre hepano ang delin chuki tola farote hu bala abon bagai asuk sitra le kre apani ke chamisa tong ning tabu no hoi ri di phari di hanya haite sia sitra ang phaibo tam ning gas ko no barok fayo ke batabo no barok simani somoy amoni bagai no belekhe no kong sugon naji ko tabu yang no fungai ka ni bed mo ke sung thumane o jaga wang ke naji ko mo thepai ka ke tina tabu nong no nok ang je clean khamani besuk ani nok clean khama cha sakai ba sap khama cha sakha naji ko norong funai ke yang ke dalna ke yang ke sopa ko mo ke table to aro sob somai kereng kurunai bithi tongnai charger tongnai clip tongnai tam tong mo kun chaimiati botol tongnai ke naji ko bo tabu raba rawi fai drop ke balena oi tongo achujak nga superok theberi kha haide ba nok sitra mitra eba kri phano sap ka tongka hingke haino kisa fresh ka tongka ke amrangi thongo hai sibui hai nok ka ham kri phano mobile na khusi ke ma tongnai haide ba ke tongma bai mairok chaganata ke mairok sabai kinro ba hain hai te sumalai nyai mai ti chawi rokoi tongma se naji ko daran busla phaiye tamjani borum bacha ang tong phaila ha bakhlai kokhneng mani mo tam jan ulta pulta ngano tam ngano te kaki hina no kok thak bu thagya thik bu tong ya ska mirik mo saila tabu khungke I kong kolog sabotong no nugui ni mangkhana bobai kini muya fainani nei sung wasol kete jato thana nai tong phungni mai chai tui chawi akonei tabu khungka duponi cha nani bagoi mukhteng rutung nani nangjak sapka ta te tam khanya basini bororok tabu khungke ko mo hingke wasol ke khajat no do hingke chakhai rok chakha hingke khaya kabon bagai no chakhai chana ni hingke ba o wasol no phaichiwan hunoi phainani phaile ka tai ko kaini mangkha jaga kusu koto chopho tabo hingke ani bu muya phaini ta bono tini muya phaiye muya khuksinai angke tangliya delino angmang no kusu muya rok phayo eba khuk hedba bo phayo hapan tini khe ang tangliya hanai bono muya khukdi eba phaidi di ang chakhai songna hingke hinsairi kata tabo hingke ko ani bu muya helbai tongo wa mli muya bokong ni kong tham sapolinya haka tam ni hingke wasul simi hingke saya no honoi wa mli hingke chakhai thoge deba kabon bagoi na har kata ai ko asuma kha muya rok hingke ang belekino thokjago do chakhai hindi aundro hindi butei hindi godok hindi bono jesa kapon si sadi askanya ani muya hingke favorite achkano thokjago hamjago haipano muya chakha hingke basarok bukisa moto do tamni hingke allergy gna rok hingke motok je deba hingke tabu hingke himdi sui akonoi songlai sinai hinai sing thalai tabu hingke 11:30 baji toka hingke dupor to dati no ngoi thanai aboni bagai no dati mui songai tukui mu sui kitsa rest khai tongnani hinoi tongoi tongkhata ang hingke ani bo hingke muya sui tongo sui akoni karayo boksai di ang songano hinai sakata hingke awan rok chomri gena khangke tabuk hingke muya akon khugui
Mane shui tong po. Mane shu video takai jin sai tong do. Tuku ja konjak angko mane besak misi jakta angko kolom angko besak keke meke bungo noi. Keo mane ki Kini ro pai thak jara ani video nai mani bagi bele ke hambai je ketal phane ro subscribe like comment khai sadi do. Tabu ngena ro nugui mang khana ani Bwsai no ang kisari rok subai di nei di phekya tamni ko botu guna nai to khabla ke sui sidi nung no kisa hin saga ke je subai a ko ye kisna ro ton di jutno suimi hangin sakata ke tabu ki mo karai ni kitano ko dana ni nei ang thangai tongota. Hingga tidak masa muya box sajak nai ni nai ko muya bai mai box sajak o jaga hingga orang kemai box hingga tini ini video orang mama thak sinai ani khazana mara ke sing song tam ni next video no ro mala sine wati wana to no ho gurum to khado anu pai thak jora logiri oi nai tong mani bagai bele ke hambai